¿Qué puede ser más maravilloso que tener 3 funciones en una? Con sus 3 funciones automáticas, crea bebidas para toda la familia. Con 4 cuchillas de acero inoxidable. Un sistema de licuado con filtro 3 en 1. Licúa y filtra en un solo paso, obteniendo tus bebidas e infusiones sin pulpa y semillas en segundos. Y 900 watts de potencia para triturar hielo y crear mezclas únicas. Una bebida personal o infusiones al instante. Licuadoras Black & Decker. Resistentes por fuera, potentes por dentro.